Mông anai mơi bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang hăng tơlơi khăp ing, kơmơi mơđung tơlơi yet lĕ, ră anai, hrĕt mơnit anai kơmơi mơđung tơlơi mơdah, tơlơi lŏm ta kơ tơlơi yom thưr kơ ană ƀuôn sang met wa. Yua anŭn ta hrơi anai ta ƀuh hiư̆m pă lĕ. Ta ƀuh ră anai anih lŏn čar Việt Nam ñu hmâo tơlơi rŭng hrơi anai. Jing ta ƀuh tui hlơi kơnuk kơna Yuan nao pă sang mŭk Y Krĕč. Y Krĕč mă wôn. Y Krĕč anai lĕ ñu hlâo dih dŏ krư̆ hrŏm ƀing met wa, met wa. Hư̆ yuang tơlơi đaŏ đĭč ñu, ră anai krư̆, ră anai lĕ anai prŭng sang anŏ mơ̆ ană gơ̆ kơnơ̆ng kơkuh pŭ Ơi Adai. Yua anŭn anai yơh dah, ta ƀuh kơ tơlơi tleh tlan yơh, ƀing phung Yuan rŏh anai. Leh dơ̆ng ƀing mă bruă Y Vô Niê dơ̆ng, hơnai lĕ hmâo tơlơi mơhing mơ̆. Mơ̆ng anih čar arăng brơi arăng ñu hmâo được giải thưởng Nobel. Giải thưởng Nobel lĕ hmâo Yuan dua čô, Jrai ta čô, Dak Lak. Met wa. Anŭn yơh ta giải thưởng kơ ñu hiư̆m pă lĕ, mơ̆ng hlâo dih truh hơnai ta ƀuh arăng quan tâm kơ ană ƀuôn sang ta. Lu hlâo anŭn dŏ đa 10 thŭn, tui Y Nguyen Kơnul ñu thâo, 18 thŭn. Y Kur, 17 thŭn. Hmâo mơ̆ giải thưởng, hmâo ôh. Tơ Y Vô Niê lĕ, mă Kuñ lĕ, hmâo giải thưởng yua hơget lĕ. Yuan ñu mă bruă. Čuh lŏm kơ ană ƀuôn sang ta dŏ kơ lĕ kơnap. Anŭn yơh lu met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ta, đa lĕ kơ bruă anai hiư̆m pă anai, đa bruă yua dih abih bang bruă, ƀu djơ̆ bruă tui ta ôh, ta tui ĕp bruă met wa. Ƀu djơ̆ ta dŏ klŏm păn ñu kiăng bruă hmâo ôh. Khăm bưp lĕ kơnap, tui kơ mơi đăm kuah ƀap ƀap, tlam ƀap ƀap, ñu mŭñ, ñu mă mŭñ ôh met wa. Tleh mơ̆. Tơlơi mă bruă kơ ană ƀuôn sang. Arăng lăng ai mang, arăng lăng samơ̆ mơi gir pơmă yơh. Tlâo pă čô kơ mơi gơ̆, dŏ mă bruă kơ ană ƀuôn sang. Arăng lĕ anai hiư̆m pă bruă kơ mă. Bruă mơi dŏ groh anai pơ lah. Groh cộng sản anai yơh, met wa. Khă dah arăng lĕ anŭn, rơkơi anai, mơi ƀu lăng kơ arăng ôh, mơi lăng, mơi krăng kơ mơi pô phun lŏ. Đa đa lĕ mơi mơit hră, ƀôdah mơit hră anŭn, mơit hră, lĕ mơit tơphiăn, mơi dŏ pơ anai mơi mơit mơ̆. Samơ̆ arăng kiăng ƀuh ƀô̆ dŭng ta. Anŭn yơh, mă bruă, ană ƀuôn sang. Truh kơ hội anai, truh kơ hội dih, anŭn gah. Arăng thâo ih sa čô mơnuih mă bruă. Ta hơdip anŭn la anai, ta anăm ƀlŏr kơ ta pô ôh. Ta pô ta thâo ƀlŏr ƀai jai kơ mơnuih ring gah anai yơh. Anŭn kơ ƀuh lu mơnuih anai hơdip ƀing ayŏng adơi plơi pla ta ñu mŭt tơ Yuan ñu lĕ ngă bruă đĭ čar mơ̆ ñu. Mă tơngan Yuan mơ̆ đĭ čar, đĭ čar mơ̆ ñu, đĭ čar anai sĭ ană ƀuôn sang. Ƀing khŏm tô, khŏm tô, ta mĭ sĭ ƀuôn sang. Ƀing công an, công an, ta mĭ mưč ană plơi pla, anai yơh. Anŭn yơh ta lĕ tleh tlan yơh kơ met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Đa lĕ ƀuh bruă anai kaih kơ ƀơi anăm kir tah. Đa lĕ ƀuh kâo anai dŏ hơnai dăng čang čê kâo mă bruă Yuan wĕ, tơlơi rơngai tơdơi. Kâo mă bruă ană čri pê ta. Mơ̆ lĕ ih mă bruă arăng, mă bruă arăng yơh. Hiư̆m pă mă bruă arăng lĕ. Ƀing ñit ñu hơnai ñu mŭt mơ̆ng tơma ih ƀuh mơ̆, đa ayŏng adơi plơi pla dih hlâo dih. Dŏ plơi pla dih kiaŏ mă ayŏng adơi ta. Nao črâo anih dŏ tăp năng nao mă krư̆. Čăm ƀing kơ djai tip yơh. Ră anai hiư̆m pă, tơ ñu abih. Arăng lui hĭ ñu hiư̆m pă. Ñu đuaĭ pơ Thái anŭn mơ̆n lah. Dŏ bơnai pơ Thái anai dơ̆ng mơ̆n ră anai. Ñu ƀuh pơ lian ñu nao. Mơ̆ng ih thâo groh anai. Mơ̆ng ih thâo ngă sat anai. Mơ̆ng anŭn. Arăng Yuan tăm ih, arăng iâu ih sep, arăng iâu ih. Sep, sep, ih nao pơ sang čơ sep, ih nao ih, tơkrah lian, ƀuh arăng, arăng kơkuh ƀlĕ ƀlĕ mơ̆ lĕ sep. Anai hiư̆m pă, tơ abih lĕ, abih sep pơ. Kiăng mơnŭn hiư̆m pă. Ih đuaĭ pơ Thái tị nạn pơ lah. Anai ayŏng adơi ta yua ƀu kiăng ngă ih arăng thâo ih. Ƀu djơ̆ arăng thâo ôh, arăng ƀu kiăng ngă kơ ih ôh. Yua hơget arăng tưm ƀơi anŭn. Brơi ih ƀuh sơrơi mơ̆ng anai pơ anăp. Dah arăng pơdjai ih kơ tŭ yua, arăng pơdjai ta ƀu yua ôh. Ih ta ƀuh ta kơ bruă arăng ngă. Samơ̆ lĕ tương lai ih anŭn dah nao pơ Mi, dŏ pơ Mi, dŏ pơ Thái, dŏ pơ Thái, tơlơi anŭn. Samơ̆ brơi ih thâo mưn klĕ tơ bruă ih ngă mơ̆ng hlâo dih. Tơm ană ƀuôn sang arăng anăm mơ̆n lĕ arăng ƀuh kâo ƀu thâo, arăng ƀu thâo kâo arăng thâo lah. Tui kâo pơŭt tơlơi hơdip kâo mơ̆ng ƀuôn dih arăng thâo kâo, hiư̆m pă tơlơi hơdip kâo. Tơlơi hơdip kâo tĕ rơmô hă. Tơlơi hơdip kâo pơdjai arăng hă. Tơlơi hơdip kâo arăng thâo soh abih bang ta. Hmâo abih yơh. Rai pơ Thái anăm pơang ôh, nao pơ Mi anăm pơđĭ pô ôh. Anŭn anai ta tui ĕp tơlơi ŭn du. Mbah ƀơi lĕ ta, mơguah amen, tlam amen, ha hrơi anăm 10 wơ̆t amen, 100 wơ̆t amen anăm mơ̆. Samơ̆ tơlơi pơmĭn bruă ngă mơ̆n tê, ƀuh bơnai arăng bơnai, ƀuh yơh. Tơlơi krŭ, tơlơi ƀlŏr, tơlơi pơplư tơdruă, ta lŭt ayŏng adơi ta, anŭn ñu ƀu hai ôh. Anŭn anai mơi dŏ mơguah tlam anai ƀap ƀap, tlam ƀap ƀap, tlâo pă čô ayŏng adơi kơ mơi anai lĕ, mơi thâo. Yuan hil kơ mơi mơ̆. Ană Jrai pê ta mă bruă kơ Yuan Việt Nam dih hil kơ mơi mơ̆. Wơ̆t ayŏng adơi plơi pla ta pơ Mi dih hil kơ mơi. Mơi pơngăt ôh, yua kơ lĕ mơi pơngăt ôh. Mơi hmâo ƀơ̆ng djơ̆ ôh jing. Pô ƀai djru ƀai lĕ pô anŭn yơh mơi bơni. Bơni biă mă anŭn yơh. Ih ƀuh mơi dŏ pơ Thái anai. Ayŏng adơi mơi ñu ƀu thâo mơ̆ng plơi pla ñu ƀu thâo ôh. Anai yơh. Samơ̆ hiư̆m pă tơ ƀuh tơlơi kơnap ƀing gơ̆ lĕ tui duah, tui sem, tui tơña kơ mơi dơ̆ng. Anŭn kâo ƀuh sa tơlơi yôm kơ ană ƀôn sang ta. Ƀu thâo khăp. Lăm 100 čô anŭn hmâo ha čô đôč thâo lăng ană ƀôn sang. Kâo hmư̆ ră anai anŭn pơkơtưn yơh anai, čô lĕ dih ơi khua, čô dih ơi khua, čô lĕ dih president, čô dih president pơpă, president pơpă. President dŏ pơ tlôn. Hră mơar ta ƀuh kơ hội Mi kăn ƀuh dŏ. Phrâo tơm dih anai ta kâo ƀuh mơ̆, arăng rơwe, arăng iâu rơkâo mơ̆, ơ mơ̆ lư ñu lĕ. Ih tui bĕ pô anai, kâo lĕ tui hlơi lĕ. Tui pô anai, ñu ƀuôn blĕč ñu, ñu lĕ. Phơ. Hơnai ñu mă bruă sĭt yơh. Ñu lĕ kâo anŭn. Hĭ kâo lĕ kâo ka thâo tui ôh, ih lĕ kâo tui phơ dơ̆ng anŭn hiư̆m ñu, kâo ñu ka hiăp lĕ. Kâo ƀuh mơ̆ ñu đăng đĭ rup mơi pơ Thái anŭn hmâo mơ̆ lah dah kiăng anŭn mŭt quốc hội anŭn dah Thái kơ anŭn mŭt anŭn čŏp mă rơmet mă grê kơ anŭn hmâo mơ̆ lah. Anŭn kâo lĕ. Anŭn kâo ƀuh tơlơi pơmĭn tơ ñu anŭn lĕ ta ƀu djơ̆ ñik ñak tơ ñu ôh. Anŭn hlâo ta či hiăp, hlâo ta mơthưr ayŏng adơi ƀôn sang ta pơñen bĕ. Pô ƀai mă bruă sĭt, tơ mă bruă pơdah bruă ta kơ ƀuh anai lĕ, kâo mơyap ih hiăp pơgao ayŏng adơi plơi pla ta anŭn. Ih duen pơdah, anai yơh. Mrô sa lĕ, hlâo dih lĕ, anŭk ơi khua đưm dih, wơ̆t mơthâo mơgơh čô gơ̆ anai yơh. Kiăng ƀu tlôn dơ̆ng ơi mơtuit, ơi mơtuit anai, mă bruă khŏm ruăč anai, anai yơh. Ta tlâo anai dơ̆ng lĕ dơ̆ng. Mơčăm gơ̆, ta ƀuh anŭn pơdah anŭn. Mơčăm kăn dŏ ƀơi kơnưl lăm mơ̆, gơ̆ hiăp mơ̆ng tlôn lăm mơ̆n, kiăng Nguyễn Văn Thắng, hơi kâo lĕ hơi hiăp pơblŏr gih thơ. Mă bruă Nguyễn Văn Thắng, gah kiăng đơ, gah UN mơ̆. Ka ƀuh ôh ñu dŏ đại diện trực tiếp ƀơi kơ ƀang tăm pơhiăp brơi arăng hmư̆ tria, ƀuh hmư̆ ôh. Kơnơ̆ng dŏ cuộc họp đôč, jư̆ cuộc họp arăng hmâo. Huĭ lĕ mơi hiăp ƀu djơ̆ anŭn video mơi hmâo mĕt wa, mơi pơdah laih hlâo dih. Ih lăng yơh. Mơi kăn mưč pô dih, mơi hŏk mơak mă, mơi thâo kơmpŭ, mơi bơni tơ ñu. Mơi bơni. Yua kơ mơi bơni, mơi bơni ƀu ƀuh ñu sŏng hiăp, khĭn lĕ, khĭn pơdah tơ kơ ană ƀôn sang ta. Yua anŭn tơlơi čang rơmang tơlơi yôm. Mơi krŭ anai ƀu djơ̆ kơ yua krŭ yua kơ tơlơi kơsăk brơi, ƀôdah prăk mah lu ôh. Mơi krŭ anai mơi hŏk mơak, mơi bơni tơ ñu, ƀu djơ̆ ñu brơi prăk kơ mơi ôh, mơi bơni kơ ñu. Mơi bơni kơ ñu, ñu pơdah bruă kơ ană ƀôn sang ta. Anŭn mơi bơni ayŏng adơi ah. Lu mơnuih. Đa lĕ anŭn mơi ƀu kiăng hmư̆ ôh ƀing hiăp ƀlŏr anai. Mơi ƀu kiăng tui ôh ƀing plư anai. Mơi ră anai anŭn mă bruă ƀing dŏ hơdip, ƀu djơ̆ mơi mă bruă ƀing djai ôh. Đa đa lĕ bruă kiăng yơh, đa lui wĕ, kơ prŏng ană ƀôn sang, đa lĕ yua ƀu gih yơh ană ƀôn sang djai. Hiư̆m pă? Anai phrâo anai, anai 2021, 2 anai. Yua kơ djai, mơi yua mơi hiăp tơ. Pơ mă mơnŭk phrâo đưm dih 2001, 2002 ur krao čăm ƀing đuaĭ Kampuchia, đa djai pơčư̆ djai pơia hiư̆m pă anŭn. Yua kơ mơi mơ̆ hă? Anŭn yơh, ană ƀôn sang, ană tring, brơi ih pơñen. Ƀing ih anăm tŭt hlŏng Yuan plư ôh. Yuan ră anai ñu pơčŭt tơ̆ng ană ƀôn sang kiăng pơhil. Ñu hmâo tơ ñu pơčŭt ih Thanh hŏ, lĕ ih Thanh lĕ kâo anai mă lư anai sat. Kâo ñu pơčŭt pơ kâo, kâo lĕ ih Thanh anai sat. Ih Thanh lĕ mă Sơn lĕ sat. Mă Sơn lĕ mă Ju lĕ sat. Arăng pơčŭt ta lĕ anŭn. Brơi ih thâo mưn bĕ. Ta huă sơi ta mơmah ƀơi, hlâo ta čơlun, anăm lun pơplĕ, lun pơplĕ, ôl ih djai bloh. Ta hmâo ia mơñum ôh. Yua anŭn tơlơi mơi mơđung, tơlơi yet lĕ ruă wê, brơi kơ ană ƀôn sang kơñăm pơpăng bruă mơi kiăng tơ ih mă bruă anai. Mơi ră anai thăm kơnh thăm gih mơi djai, mơi pơngăt ôh yua kơ lĕ. Mơi thâo laih. Tơlơi hơdip kơ mơi. Pă ñu kiăng nao, kơnơ̆ng Ơi Adai đôč thâo kơ mơi. Kơ mơi pô, mơi pô kăn thâo lĕ mơ̆. Mơi năm čăk mơi thâo lĕ, hlâo dơi 100% Yuan pia anŭn. Tui. Yua mơi thâo tui yơh mơi ngă, dah ƀu thâo ƀu tui anŭn mơi ƀu ngă ôh. Pơtañ hơkaih anŭn mơi thâo, Ơi Adai, Ơi Adai ngă. Ană mơnuih kơnơ̆ng čŏng jah pla. Ia hơjan Ơi Adai brơi. Bruă kơđi čar amăng phara ôh. Anăm lĕ ôh ta ôh bruă kiăng, bruă kiăng ta klŏm ban, wơ̆t ta dŏ klŏm ban, sĭt thâo jing. Ta nao lah, Ơi Adai brơi laih. Mơta ta ƀuh anai, adung ta ƀom, bah ta thâo hiăp anai. Tơkai thâo rơbat. Rơnăng kơ yơh Ơi Adai pơjing kơ thâo alan hyu mơ̆n. Pơ ta lĕ ƀu kiăng ngă ta anai hiư̆m pă ta pin. Djơ̆ mơ̆ ta mơnuih dơ̆ng. Mơnuih kăn mơnuih, mơnam kăn mơnam mơ̆. Anŭn lĕ kâo pơhiăp lĕ ƀu djơ̆ mưč mač abih bang met wa ană tring čar kơmar. Kâo mưč kơ ƀing tŭ mă bruă asâo Yuan ră anai. Ñu ƀu ngă bruă ôh. Ñu lĕ arăng yơh kơ Yuan, ñu ƀu nao ôh. Ñu lĕ arăng yơh ƀu djơ̆. Rup ñu mơ̆ng truyền thông thâo ƀuh, anŭn thâo ƀuh, sa thâo mưč kơ arăng. Ƀing ñu lĕ anŭn, ƀing ñu anŭn, ƀing ñu pơtah bruă, ƀing ñu anăm yơh. Pơrai bruă. Yua anŭn mông anai bơni abih bang mĕt wa, ană tring ƀôn sang khăp, ing Jrai New Free mơnit mông hmâo mơđung lu hloh dơ̆ng tŭm thưr kơ ană ƀôn sang ta.